Baba. O sakla bwsani. O Bablu. O Lema. Good morning everyone, welcome back to new vlog. Norok bahai tongbai, I hope jotono kaham tongbai hinwi. Chwng iro buma bwsa satung asulai tongo. Bwsama balokha tini phungai chwng 7ta rogo bwsakha, kintu baba haikhe 8:30 o bwsakha. Tabuk 9:45ta tamwi tongo, chwng khe mairok chalaiya hota phano. Miya horni je pun bahan tumani, pun bahan mui bo tongkho, khe tok bahan tumani, o se demon abo bo tongkho, khe phungai ama mai simi songwi de. O. O, o. Hinkhe chwng tini kaisa jaga thangnai tongo, norok ani video paithak jora twi nai tongdi, hinkhe sai mano chwng bora thana nai. Phungaio chwng tiffin khaikha, tiffin khaikha mane tamo jotono tong twisa twisa rwgwi chalaikha takhum bwtwi half boil khai. Aro no rwdi. Ama khe tabuk naidi ro signature tongtu kagoj potro o. O, o, borok tini self help group ni kagoj joma rw nang. O baba, o ani baba khi duitami duitami khai ani baba. O baba. Ukule nana no se nana, nana soiri tongmani geda. Oh, ho, ho, ho. Dara khe kui rasukjak. Newspaper pori tong. Tabuk hwnkhe ang thutai rok tisajana, thutai tisajana tongkho, kono hani. Yang ri bo thepjanai tongkho, ri thutai bui tisabai, abono olo khe mai chanai, ar ama hai khe tabuk babono ayang room o chanai tongo, khe hai sini khe ang yang kam paigana. Kam pai bisi mai chaui se airport se thanglainani ready wngwi manwi khurui bo thamukjaya kho tamo tamo talangnai abo bo thamukna nangnai. Tabuk puila puila dai tonya haikhe, oro thana phura haino ready khaikhe. Khibra kwlangjagan. Oro khe aro thangwi se, hai tubujakya, hai tubujakya hinwi wngwi tongo. Koisai tongkha, bini to mon roi no sob somoi gari kakhe koisanani tongthokjakmani. Hwnkhe chwng tabuk thanglai tongo, auto naina laikha reserve. Hwnkhe sarigo phainai, sarigo auto teibo chwng teisa thangwi manai ano. Hwnkhe ma sorok bwswk hamtwi abo lori sugwi tongkha ta hwnkhe chwng mai twisa nokhorkha, ama khe mai chaliya, ang khe mai chakha. Mai cha hano doti doti khe ma kholaikha yang 12ta tangbai thangwi tongo. Phungaio thanani kok se tak diboni 12ta tamwi tongo. 3:30 hiken teisa ma sima kiphil lai ano. Abo tak thangwi tong ar norok nai tongdi bora thangwi tong. Sokpai laikha chwng, nana song khe mai se lamwi tongo. Norok nugwi buji tongkha na chwng boro sokpaikha, mama chikon song aro phaio. O baba. Mami khe nok lapai tongo. Satung bagwi mukhumui tongo. Imi, tang khasara. Khapuru khap. O, abo da ayang bol kunani bada. Kharja katta. Bolong bising thang paikha do. Tok bwtharlaina naimani chwng phaikha ba, tokla masa bwtharnai hinwi mami refill lai si masi marok liya, kharsi thangsio. Abono hai khe ang ko tagiro sari muthwi tongo, khe thaisingo khe tok refill lai mansi. Mama song phaijak, amani mamani bwsla, ani bwkrajwkno hinkhe borok khe Bisramganj bazaro tongo, khe borok bono phaimani no thangbai khe mama song mami song jotono refill lai tonglaimani tok. Bwthani miya tabuk borok khe jotono phataro achuklaijak. Sap sap phaijak sai miya khe o je mama song mami song khe thangbaikha. Hwnkhe tak ang iro baba no muthubai, erpore ang bo phataro thangnai ta, joto bai malai kok salai tonglainai. Nana khe bwrwi hot ta, bo tabuk bo maising jora titugwi mano. Ama khe ayang nahadi, mai piri tong. Morok hwnkhe era mami song song hinwi thonglai tong ta. Tam, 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 tam songlai kasa norok. Buyang thanglainai ba norok. Nogo de thanglai nai. Mokhe nini no. Eh na. Abo kwnwi no, nini no khe bobo sa. O, nini no khe abo. Tam, tam, o, mokhe nini bwsa de. O, nini bwsa mo. Bini bwsa bo mo. Tam songwi tong ba Rehana no. Ha? Kakai songo. O, Rehana khe kakai songwi tong phu. Agi chwrai phu thwngmani borok hai khe thok. Borok jora o borok thwngwi tong ta. Pa, khebi na di. In thas khe pa. Tini rok man ji khukri tha. Ang ni nong boto bai de. Imna ang wak da berhana. Mami songni wak khe. O jaga bo. Babu so. Oh, chikon chikon sikubla. Biya khe jethi songni sa. O, kuphur khe norok ni. Hingke kosom bai kuphur khe jethi songni. Bini chwrai boro, boro kwlaijak hin? Bolongo kwlaijak? O, tam nini chwrai bolongo kwlaijak man no? Mo hai khe mami songni tok nok. Ama song kira aswk kok salai tongo, mami hwnkhe mo mami no ang siniya, bini nok khe ayang khe nana bwsajak. Bo abo bike kwtal paimani Vishal ro servicing khlai phaio. Mo hai khe kosoi belati godok khainani bagwi. Aro kosoi masini kosoi kisa rwi alu kisa rwi godok khainani po mami. Ama khe ang tak thangwi tongo berainani bini dara songni aro. Hwnkhe mami hwnkhe aro tak kosoi khana thangjak. Ang khe bai rasugwi ma tongkha ta tabuk. Mami song khe kiyang hani mai lam baijak mang. Baba khe ani bwskangni nogo thujak wngkha, i nogo. Nana thuma nok o tailam aro chuki tongo nanani. Hwnkhe baba no khe aro muthwi ri rwkha. Ang khe thangliya yang baba saichung hwnwi. O nana, mai de chai tongno? Mai chai tongo nana khe. Ha? Bwsaya. Oko nana khe ang mai chai tong. Tam nwng dud bai chaliya diba? Olo chalan. Olo chanai. Hama rok be nuk ble. Nayo hai da. TV sing hama rok nai, borok ani vlog nai ta. Moi masing khangma rok, moi masing khangma rok. Mami khe tabuk kosoi khagwi twi hai khe, masingni kosoi. Nana khe tak aro mai rosai tongo, ko yang bo rosaka, tabuk hwnkhe yang mono rosai tongo. Bono khe mokolwi tongkha, ri bo change khai rwkha, thwi bwsa kha ba. Baba. Baba da. Nanani chukiyo. Oh. Mami khe yang mai songwi tong. Satung tongnai tongo chwng khe aswk ar nande ayang khe mami hwnkhe mai rosai tongo. Amo bai Rehana khe mai chai tong satung asugwi. Nana khe oro asukjak khe. Bwrwi naithok nana. Sikla phuru bwrwi naithok wngnai ta nwng, tak bwrwi chwrai bwrwi naithok khe ba. Ani kok khwnai tei khoroksa twi tei nungwi maliya. Mama khe phaiya ko bagano thangmani tabuk bo phungaya thangmani. Tamo mai chai tong ama nwng. Hasing chana. Botok tongo. Kosoi bwtwi tongo. Toktwi. Phungai tok bwthar naima nongno phunukmani tok bwtharwi malailiya. Kwpalo kwrwi chini. Tok bwthari maliya. Oh, nono phunuknai. Oh, oh. Khub tiphan si monogwi maya. Saya di bani dara sore hai meno. Bo bo sopaya tabuk bini o Yamaha bike twi hai. Babu tabuk no phone khai sao nong bo phai kha hinoi. E bising twi sima phai amla si tola twi. Khurbai kya? Asung mano. Tha khurmani ama khe oro tabuk. Buma bwsa oro phailaijak. Tei kwrwi hai da? Norok bo kwrwi khana nana. Tai tha. Aro khurma bo. Khurma aro. Khali. Isung no mano. Phaisong golok diba. Tamo thani ka mono? Thaduk hwnka. Thaduk. Thaduk po thaduk kotha. Mami son sesna buphang, nahani yaphang se busuk tor. Saka busuk tori tong hana buphang. Sesna. Era tai kaisa mami song aro thani bagwi obab kwrwi. Thani bosor khe chwng o jagani khuri talang taklai khe oro khuri thung ama. Oro khe mami song khuri chakha po waisa. O jaga waisa khuri chakha po nana song. Gyu abo na nana. U abo bo hai da. Kwbangma aro khena handi. Ko oro khe hani kwbangma. Chwng khe tagira buma bwsa. Nokhlai belai tonglaio. Baba no khe waisa babai nakha. Ama hai khe ta phano tha sogwi tongo. Nana hai khe aro achukjak. Chwng khe tini manwi kwbangma talangnai. Mami sonani. Tha nakha. Tha tei kaisa o thani bung maya tha bipot. Hwnkhe sulti kwthang nakha. O thano tamo hinkha bo nana? Tha busuk hino abono. Tha busuk tha nakha. Phunugwi tongo nangno busuk tor. Kaisa ma khe toro. Wngko ero khe tha nakha bego daya kho ta phano. Mo busuk tor naidi. Kotorma. Jesuk omo asuk na sidi. Ko. Hunjai to. Aboni twi semi wngwi tongkha ta na. Nahani bisingo. Oro khe amano han teisa tamo sogwi tong. Ang thano naikhe sini baino. Siniya rokno khe sai rwo. Ama khe tabuk teisa thak twi sogwi tong. O, uko bono phunuknani, o baba, tamo, tamo, nono phunuknai. Nono phunuknai. Puila khe mo thaduk chok bai kha. Thaduk chok bai. Tabuk khe teisa thak twi sogwi tongkha. Tha busuk hinkhe kaya. Ei o jaga o. Baya haino na o. Na o thangsi na si chwng tabuk. Tongo. Tubu khana, tubu jaga. Tubu jak si. Uko sweater na khable chumui na hino. Ang moja ma tuma hai bla. Nomni ba botola ma kwlai thare tong. Thangka hai ke nana. Thangka mama. Bag poja poja twi laijak. Mami hike. O bag o khe sudu bong aron manwi mang mami ni yago. Ete kaisa bag lama, o, nakha. Chwng hwnkhe buma bwsa uklugo. Auto khe sokpai tongkha. Adha ghonta rok kakhana. Bwkhe bag poja twijak, ang khe bwsa poja twijak. Na, mustan bura. O mustan bura. Hina dama bono. Papi, papi, papi. Kema. Botok gari kake hai. Kongo nang. Nari ko suja sundokha. Thanga ke mami. Baba. Tho, tho, tho. Sal thanga ko asuk kaham ke. Satung ani mwkhang nangwi tong nok nugo na. Thanglai tongo ta tabuk khe chwng nogo. Mwtai mwtai hinwi gari kal. Bwskango kaisa o bridge kwbai thang phuru je nang nang phunukmani. O bridge gana sokbai si tongo. Malkhir kiru o bridge sokbai khe. Oi, oi. Chakka habwi thangma hai se ma tongo ang khe kirimani. Baba? Babulu? Osino? Bini yakung sina ani borok kapik jawa. Yakung si bar, aro si kapik bo phandu nai na. Kona ani. Aro si kapik je bini yakung. Katon honnai po katon ko si bo phan mano. Baba, nwng boro katon honjak? Hinkhe tho, tini bai aswkno khana tei kaisa kwtal video twi norok bai dotino malai phiyano jotono tata.